całość, baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co na obca przez odśpiewa, szarno odbierzemy. Marsz, marsz do Polski, z hymnu polskiego Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz do Polski. Hymnie spocznij. 230 lat temu, 3 maja 1791 roku, Sejm czteroletni po burzliwej debacie przyjął przez aklamację ustawę rządową, która przeszła do historii jako Konstytucja 3 maja. Była drugą na świecie i pierwszą w Europie ustawą regulującą organizację władz państwowych, prawa i obowiązki obywateli. Kraj nasz, który w XVII i XVIII wieku padł ofiarą licznych wojen, osłabiony przez liberum veto i nieudolne rządy elekcyjnych królów, gwałtownie potrzebował reform. Sejm, który zebrał się w Warszawie w 1788 roku, miał o kształcie tych reform zdecydować. Potomni Sejm ten nazywali wielkim, bo wielka była waga podjętych w czasie jego trwania uchwał. Do głosu doszli już wtedy nowi, wychowani na ideach oświeceniowych ludzie, tacy jak Hugo Kołłątaj czy Ignacy Potocki, którzy pod przewodnictwem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego stworzyli ustawę rządową. Wprowadzała ona w Rzeczypospolitej ustrój monarchii konstytucyjnej, zachowywała stanową strukturę społeczeństwa, ale otwierała perspektywy dalszych przekształceń systemu państwowego. Na jej podstawie przyjęto monteskiuszowski podział władz na prawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, a także zniesiono między innymi liberum veto, konfederację i wolną elekcję. Choć Konstytucja 3 maja obowiązywała jedynie przez 14 miesięcy, była wielkim osiągnięciem narodu polskiego, chcącego zachować niezależność państwową oraz zapewnić możliwość rozwoju gospodarczego i politycznego kraju. Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja.
O tle i znaczeniu historycznym tego wydarzenia mówił dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, pan Karol Neugebauer. Chciałbym przedstawić Państwu pozycję tego aktu prawnego w porządku prawnym i znaczenie w naszym codziennym życiu, zwłaszcza w obecnym dziwnym czasie. Jak stanowi artykuł 8 naszej ustawy zasadniczej z 2 kwietnia 1997 roku, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższym prawem, a jej przepisy stosuje się bezpośrednio, chyba że ustawa zasadnicza, czyli konstytucja, stanowi inaczej. Przyjrzyjmy się niektórym zapisom tej konstytucji mówiącym o naszych prawach. Ograniczenie wolności działalności gospodarczej jest dopuszczalne tylko w drodze ustawy i tylko ze względu na ważny interes publiczny. Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Wolność człowieka podlega ochronie prawnej. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanawiane tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej, albo wolności i praw innych osób. Ograniczenia te nie mogą naruszać istoty wolności i praw. Szanowni Państwo, te nasze prawa określone są w Konstytucji. Jak wobec tego ma się do tych zapisów ustawy zasadniczej wprowadzanie od marca ubiegłego roku praw, tak zwanych obostrzeń, mocno ograniczających te nasze prawa w drodze rozporządzenia? Z okazji wczorajszego święta Dnia Flagi Biało-Czerwonej, z okazji dzisiejszego święta Konstytucji 3 maja, życzę Państwu i sobie, aby nasze prawa były nie tylko pustymi zapisami w akcie prawnym, ale by były realnie szanowane i przestrzegane. 2 maja obchodziliśmy też Dzień Polonii i Polaków za granicą i z tej okazji pozdrawiam też wszystkich mieszkańców gminy Janowy z Wielkopolski przebywających na emigracji. Dziękuję bardzo. Polak nie sługa. Polak nie sługa, nie zna co to pany, nie da się okuć przemocą w kajdany. Wolnością żyje, do wolności wzdycha, bez niej jak kwiatek bez wody usycha. Płacze w klateczce więziona ptaszyna, że była wolna, sobie przypomina. A choć jej ptasznik daje dość żywności, jednak przez szczeble wzdycha do wolności. Siedź cicho, ptaszku, i ciesz się nadzieją, że dni pogodne tobie zajaśnieją. Masz mnóstwo braci, doczekaj się chwili, żeby ci wyjście z klatki ułatwili. Tak więc, rodacy, wolności nam trzeba.
zamiarom naszym sprzyjać będą nieba. Nadejdzie chwila, chwila pożądana, że zegną wrogi przed Polską kolana. Witaj majowo jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, ucieszymy cię piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, 3 maj, u Polaków błogi raj, nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a w ten 3 maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, witaj wielki Kołłątaj. Była wiosna, wiosna w koło, nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny 3 maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem,
równy każdy stan, wolni wszyscy, wszyscy z połem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn, nim Polska z martwych wstała, z upadku i win. W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj, blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony wiwat 3 maj. Takiego maja, ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota, wtęczą wplecioną włosów promienie, związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smuszkach, na lekkich nóżkach, zbiegł z piosenką do nas. Piołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze. Maj rocznica pięknych serc, maj rocznica wielkich myśli, tym co dawno przeminęli, hołd składają ci co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała, w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.